Kan Pu That atu lio ah Thantlang le Hakha karlak ah zei bantuk dirhmun dah kan si? Cun kan camp an lakmi hi tah lak ṭhan awkah kanmah lei nih timhlamhnak ding a um maw siloah a biapi tukmi a si maw si lo maw zei ruang bik ah dah si ti bantuk lei he pehtlai in le nai ah kan ralkap a thi lomi vialte hna kong he pehtlai in nangmah nih mipi sinah he theih awkah a rem a ṭha na ti zat update bantukin van kan tuah van kan ruah ding in upatnak he. Tel ve ding in caan ṭha ka hmuh ve caah a ngaitu kan mipi hna a tawlreltu nan dihlak cungah tampi kaa lawm. Pakhatnak ah tulio i ral kan doh cuahmah mi kong ah hika lei Nautan a ummi siseh, Satan a ral doh cuahmah mi kan ralkap hna caah siseh, thlacamnak kan Pathian sinah kan ngei piak cio u law, hi nakin teinak kan hmuh ṭhan khawh nakhnga ralram ah ummi, har a tuarmi an thinlung ṭhawn khawhnak caah ral kan tuk paoh ah siseh, zei kan tuah paoh ah siseh, kan biakmi kan Pathian hi kan ralbawi bik, kan zaw tikah kan doctor bik, kan thei kan chim lo tikah cawnpiaktu kan saya bik tiin Pathian hi chia cio dih usih law cutin ral hi kan tei khawh nakhnga tiin i tel cio usih ti kha hmasa bik in chim ka duh. Atu i vankham operation kan ti i hi ah atu ah lungkham lungkhar tlang hihi nikum in kai an rak i tim le hi ah hin fakpi in donak hi atu bantukin a chuak thlakhat renglo a chuak. Cuka cun kannih le kan nau le CDF pawl he hmun kan khuar. Kum hi a rak kai hoi. Nikum zong kan chim cang. Zei ruangah lungkhar hi an kai? Lungkhar hi anmah caah siseh, kanmah caah siseh, a biapi tukmi hmun si. Cucu zeidah? Thantlang i hmun khuarmi ralhrang pawl hi an thazaang khi chap ding i khi thazaang i lak ṭhan ti khi an duh. Cu an ti khawhnak caah cun Hakha le Timit lam hi control kho hau. Kanmah lawng nih kan control kho hau. An control kho ve hau. Khi lawng ah khika khi anmah hi duh tawk i an chuak lut khawh lai. Timit hlei zong kha an dawn ṭhan kha. Cucaah ral kong ah cu zeidah hika hi pi anmah Thantlang le Hakha pehtlaihnak ṭha tein an khawhnak ding caah hi lungkhar hi a biapi ngai a si. Lam an zulh ngam lo. An zulh khawh lonak ding ah kan tuah ve. Cu zulhnak ding ahcun lungkhar hi a biapi ngai. Kan timi khi si. Cheukhat nih khika li khuate li an lut lai le cucu a kan bei dih lai ti zong kha an ve an ve thiamthiam. Cucu an ti lai lo ti zong cu chim khawh si lo. An cu Thantlang ralhrang hi thazaang hi chap i tuah kha an duh. Thantlang hi thazaang tha tein ser. Cu ah kanmah Victoria Base le hika ummi CDF vialte kha kha phiuh dih timi cu anmah em bikmi cu si ko. Khakha cu a fiang cia. Nikum in kan chim ciami si. Tutan ah i tuknak khi zeirong an lak khawh. Hriam thazaang kan ngei lo caah si ko. Kanmah nih lungkhar tlang ah ummi an Hakha duh tawk le ci hi vanlawng eh a ka pengmi kan nih ka khan leh khawhnak kan ngei lo cu. Fiang bik. Zeitluk in dah atu ah January in nihin tiang vanlawng a kahnak hi a luan ciami kum hnih chung vanlawng an kan kah nan a let in a tam deuh. An let zong tam. Cucaah hi ti khawhnak caah Kale in siseh, Gangaw in siseh, a lung in bak in an rak kai. Cucu si. Nai ah state nih kan chuakmi kha nan theih. Zeitin a thazaang hi an rak i chak. Mipi kal umnak hi phih taktak ah a ngah lo. Kan vei tikah annih nih a ziak in thli tein an rak kai timi zong kan theih fawn. Cucaah nai zong kha statement kha khatin kha kan chuak kan thei dih. Kha zong kha kan mipi nih khan kan i fiang ngai cu kan duhmi si. Cuticun kan khamhmi zong kha raldonak pakhat si. Thazaang cak tiin khika khin an um kho lo nak ding ah ni lam pawng sung ral cu kan tuah mi si lo, kan tuah cuahmah ding. Lungkhar khiting an um mi lungkhar hi a biapi tuk ka ti cang ah ka cun kan i zuam ṭhan thiamthiam lai. Zeitindah kan i zuam ṭhan lai timi cu kan chim hna lai lo. Sia cu zei ruangah a her le her lomi hi ral nih an theih peng. Khakha chim phu zong si lo. Thanzang zeizat dah kan i chap le zeitin ah kan um le ti zong kha theih her lo ral kong ah cucu si. Hi ahhin kan theih ka cu nizan tini kha anmah lei kha pahlei nga sizung tha tein a sizung an phan fiang tein an thil. Cu kan ruahnak ah anmah bia le hla zong kan thei. Meithal hman lomi paku 30 an phorh. Cucu zei si? Kanmah lei nih drone he kan ti kho tuk kan ti khawh ve caah paku 30 hriamtlai he cun a zawtfakmi he cun 40 hrawng cu an si hrimhrim ti kha cu chim khawh a si. Cucu kanmah lei kha kanmah lei lawng maw kan thi maw anmah lei an thi ve kong ah kha kan thinlung kan i fiang ning kha sialawk ka duh. Hihi nihin tiangah ra kan dohnak ah kanmah lei cu kanmah lei in kan tei thluahmah ve timi cah kan duh hna. Cucu zeidah a si? Atu i kum hnih chung in Hakha ah a ṭhumi Dutiya Tainghmu Neu Ṭhut Hlaing Naypyidaw nih an auh. Zeiruangah tutan dothlennak Kale Kangkaw in aa thawk le nihin tiang kong ah zeitin an tuah te lai ti kan thei lo. Amah aiawh in sisingye caah a ṭhu sisingye caah tiin Dutiya Buchuci May 9 kha Hakha ah atu a rak ṭhu. A zei ruangah kanmah lei nih kan ti khawh tawk in kan let khawh ve, kan doh khawh ve. Anmah lei nih an ruat ning bantuk in khan a si bak lo caah khatin khan pa lei khan an i tuah ve. Cucu nihin ah ral kong kanmah lei kap siseh, anmah lei kap i zeitin an i tuah, action zeitin an lak timi khi nan theih hau. Cucu kanmah lei nih ti khawh tawk kan tei khawh caah a si ko. Ral kong hi cu nai bantukin chim khawh kha si lo, a simi kha si, si lomi kha si. Cucu kan theih hau. Cucaah hi kong ah hi cun a zeihmanh nih lungdong si lo. An i tim bikmi CNA le CDF pawl thazang an i laknak Victoria Base hi zeitindah kan nai khawh lai, kan lak khawh lai, cucu a dik si ko. Khakha cu kan zapi kan lung a fiang hau. Cucaah cun dakaw tukum January ni nga vanlawng he ceilak in a rak kan ṭhuat. Cucu an phanh khawhnak caah hika a ummi an rak kai bak in CDF pawl kha pheuh thluahmah hika thluahmah khakha hika nimi lungchung i bantuk kha ṭha tein nimi sumu lak ṭhan dih timi hi an i timhmi a si. January in ni hin tiang ah kanmah Chinland chungah khuika dah kahnak hi a fek bik hi ka hrawng bak hi si. A dang hi cu tluk a um lo. Cucu an i tim bikmi hi zeidah a si ti kha cu nan i fiang cang. Khakha kan i fiang dihmi nan i fiang dihmi a si. Cucaah ral kong ahcun nak ah kan theih haumi cu kannih kan tei khawhnak caah ram le miphun caah zapi kan i zuam lio ahcun kan lung a sau a hau. Kan thinlung a khong a hau. Cun vanchiatnak kanmah lei in sunghnak kan ton tikah kan ral a ṭha hau. Zeitin hihi kan tuah ṭhan lai timi zingzan in ralṭha tein kan thinlung kha kan i tlaih khawh. Cu hnu i teinak kan hmuh tikah uah lo ding. Teinak hi zeitin ah ka control khawh lai, kan tei peng lai ti hi A dawt a dawt a dawt in piu hai cui thiam. Lungdong hrimhrim lo ding. Teinak kan hmuh tikah lawr tuk lo ding. Punghman tein kan thinlung kha kan i ṭhin khawh hau. Khakha kan tlaihfung kha siseh. Cun dothlennak ah tawhlang Kawl holh in ka vun chim ko le Lai holh cu tluk a thei lo. Tawhlang i a ti te ah ngeih hau lo. Cu a ti te ah kan ngeimi nih khan kan practice hau. Kan cinh hau. Theihhngalhnak le veilawng kha ngah lo. Mi ping ah hin tha tein cing practice in khakha kan theinak, kan fimnak, kan thiamnak mi ping ah kha practice in tha tein hman kho hau. Cu lawng hi ral kan tei. Atu Vaurawng dothlennak a sau lung ah thil timi cu a kong nih a su dawn tuai de. Ṭhatnak le chiatnak a tui peng. Chiatnak le a zeimaw dawnkhantu ti bantuk hi lampi a um peng khakha. Kanmah nih kan pah chih hi a hau. Vui tla ding kan i tim, cakhi ka ding kan i tim. Hi lio ah lampi ah a kan bauh hnawmi a kan bauh hnawmi ui kha ui tu kha kan doi peng ahcun vui le cakei kha kan kah kho lai. Hrial khawh chung pah, chih khawh chung pah in kan duhmi uti che kha tehte in zo in kha kal a hau. Lam a kaltu nih a kalnak lam ding tein a kal khawhnak caah a ke kha aa zo in a kal ko cun lei a uti che kha pal a loi ko lai. A phan kho lai lo. Duhmi kha fek tein zoh i kal kha a hau. Kan i lungrual caan a si timi hi kan chimnak pum hnih a si cang. Zeimawzat kan i lungrual bak kan ram chungah a um bal lomi tawhrang i thazaang kan ngei. Hi hin kan do caah atu hi kan ti thluahmah. Teiter, tei kan duh. Kan mipi nih teiter a kan duh. Ralkap ṭha ser kan duh. Kan ralkap zeitluk a ralṭha zong ah, a tuk kho zong ah, a do kho zong ah, a hnulei in back up tu a ṭha lo ahcun ralkap ṭha timi zeitik hmanh a chuak lai lo. Zeitik hmanh a chuak kho lai lo. Ralkap ṭha chuak khawhnak caah a herh baumi kha kan fill up piak kho hau. Kan fill up piak kho hau. A cu lo ahcun ralkap ṭha timi zeitik hmanh nih mi ralṭha timi zeitik hmanh nih a chuak kho lai lo. Cucaah mipi he kan dothlennak kan tuah ṭi. Kan i lungrual cang a si. Lungrual timi zong hi kaa lawng kan chimmi si lo. Ti hlah seh. Tuahsernak in kan langhter a hau. Kum hnih chung dothlennak kan tuahnak ah tu ah ralhrang lei hi Chinland chungah CNA, CDF nih anmah kan phiuh khomi hi thong hnih hlei an si. Kanmah lei hi January a luan ni hin tiang ah si ahcun zutfai kan thi ve. CDF he CNA he cu kan ve. Hma pum hi zuruk zasari kan si ve. Kan chuh khawhnak. Anmah lei hma pumi cu kan theih khawh lo. Asinain a thimi pawl hi thong hnih hlei hi an dih ve cang. Hi chungah cheu thum le cheu chungah cheu khat hi cu January in nihin tiang tukum chung i a percentage a kum in kan tuak ahcun tukum hin tam bik. Cuticun khawh a si. Kha kan thinlung ah cucu zei ruangah kan i lungrual le kan duh khawh ve caah kan tuah khawh ve caah. Nihin na dothlenak hi kanmah nih ngah maw? Ngah lo. Kan ram pumpi kan timi Vaurawng dothlenak nui u kan timi mipi he rawn lei he kan doh ṭi caah si. Hihi kan thinlung ah fiang sehlaw kan tuah ding cu teinak zeitin kan hmuh khawh lai. Hi Min Aung Hlaing timi ralkap timi foreign politic ah um ti hlah seh. Kan cu hnu lawng ah kan duhmi federal democracy mah tein khuakhan lairelnak zalonnak ti hi kan ngah khawh lai timi hi kan tlaihfung peng si sehlaw zeitindah hi. Hihi kan tei khawh lai timi cu kan tuahsernak in pekchan ah hin langhter usih law cucu kan ti lai. Kan tei hrimhrim lai kan i zumh. Kan cu kan tei hrimhrim lai timi kan i zumh. Hi thazaang hi a lak kan duh lo. Ram le miphun caah nunnak a pek ciami thisen a lak siter kan duh lo. Ram le miphun caah pum tlang tling lo in a ummi kan ralkap hna, kan mipi hna, kan tlangval hna an i pekchannak hi anmah an nun lo bak ah hmuh piak khi kan duh. Cucu nihin ah kan tak ning khi a si. Kan thinlung put cu a si. Victoria Police a tlak hrimhrim lai lo timi kan i zumh. Tlak kho lo nak in kan tuah ve lai. Mi hna nih an zam tak maw? Upa hna cu an um lo ṭha e cu kha kan si lo. A thukpi in kan i cawh thluahmah hmunhma. Ramchung kan pil lawlaw lai kan ti cangmi a zeitik hmanh kan thlah lai lo. Zei ruangah? CNF CNA raldonak CDF raldonak a thi cangmi pawl thisen a lak siter kan duh lo. Hliamhma tuarmi, pumtlamtling lomi pawl an mit an nung lio te ah an hmai te bak ah hin chiahpiak kan duh. Hmuhter kan duh. Cucu nihin ah kan thinlung put siseh timi tuitein chim hmasa kan duh hna tampi. Mi cheukhat kan mifim pipi kan mithiam pipi zong nih CNF hruaitu pawl he i thlen hau ti lengmang kha si. Mi mah kha an chim tikah khan khi bia a thei lomi midang zong nih mah te khan an chim ve ṭhiamṭhiam. Eh a ruang cu zeidah si ti si ahcun election nan ngei maw hi bantuk hruainak ah i thlen hei ti bantuk thim caan hei ti bantuk term limit kha nan ngei maw zeitin dah CNF CNA nan i hruai ning le election nan tuah ning kong he mipi sinah tuzan ah van kan chim kho ding in upatnak kan sawm a ruang cu mipi nih anmah tein nawl an i pe rua tikhin an um sawsawh tikhin an ṭuan peng rua tikhin an in ruahmi hna he a hmaan hmaan lo ti kha tuzan ah a lai a vong tla ko thei men la lo. Ka thei lai. Okay. Oh. Mah mah kong kha mipi hmai ah zeitindah election nan to zeitindah nan i hruai timi to kha voi kan chim ding in upatnak he puthakam an so. No kalom ne. Um ka zong a har ngai i bantuk harnak a ngei cu bu le aa tel lomi maw si. A lai a vung tla. Um, siseh kan kan okay a vung lut ṭhan. Lungsau te mipi a biapi tukmi bia si caah a lai a ṭhat thlan lo po kan nolhter lai. Tu hrawng mipi kan buai tuk mah kong ah hin. Puṭhat na aw kan theih kan aw na theih ahcun na van peh kho maw? Okay. Ka vun mun ko lai. Na aw zong kha a fiang sisai lo. An tu maw? Mui le Na aw fiang lo ee. Na van chuak la na van lut ṭhan hnga maw tiah ngah men lai ti. Na aw hrimhrim a fiang kho lo. Maw? Ka aw nan thei maw? Okay, tu kha kan van theih ṭha cang. Kan line ṭha lo tuk le a si. Si ka lawm. Ral a thawh liopi si le ral thawh tikah kan thinlung khi a vung sang i Cucaah a bantukin upa santlai lo bia si lai ti bantuk ruahnak he kha bantuk kha an chimmi zong si kho. An maw ve lo. I ka chim duhmi cu Maw? Ok, kan theih. Ha ka leng tla thong ru a tla ahcun mi kha chol lai ti tin a ka chim ko lai. CNF som le kum chung ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေ kan ti ရွေးကောက်ပွဲဆိုင်ရာနည်းဥပဒေ ti a kalmi kan si. Ralkap zong upadi he kai dih. Bu sawsawh kha kan si hrimhrim lo. Ti the ah a hmasa bik ah chim ka duh i ka biahalnak kha cu atu ral kan duh i kan kal tikah duhsah mipi duh ning rian kan ṭuan kho lo mi zong a si lo. Tawifiang deuh tein ka vun chim lai. CNA hi General Conference hi kum li dan ah voi khat kan ngei tawn. Cuka cun election kha kan tuah. Kan tuah i cuka cu upa thlengnak lei election hi tuah le tlingmi tling, lomi tling lo. Cucu kan si tawn. Upa hi an i thleng a hau ee ti pawl kha ruatnak hna kha cutin a chuak ee na kan ti caah CNF CNA hi ဖွဲ့စည်းပုံ kan sui tikah kan Chinmi dothlennak pawl kan Chin miphun sining pawl cun a dang hriamtlai bu pawl i an nih an constitution le bylaw pawl hi kan ti khawh tawk in kan lehla kan lehla i hihi aa tlak bik lai kan ram sining le tawhlan zei hriamtlai bu i tabo tabau hi zeidah a si timi hi ṭha tein lehla i ဖွဲ့စည်းပုံ hi a tuahmi kan si. Le election timi zong hi ရွေးကောက်ပွဲဆိုင်ရာ election i upadi te nina lo thung lo ni hi ṭha tein kan ngei i kum li le voi khat kan i thleng. Cu ahcun atu thlennawnnak timi kan duh ahcun nila khangkai khawhnak caah a tlawm bik CNF party member khi si hau. Khalo khu cu me ṭheh khawh si lo. Election timi ahcun me ṭheh lo cu ngah lo i. Kha bantuk kha a si le. CNF hi Chin maw zei maw policy ပိုင်းဆိုင်ရာ maw thleng le vei hi kan duh ahcun rak i tel u. A chung bak ah ka rak i tel u law cucu a ṭha bik lai. Ruatnak a kan cheuhmi pawl kan ti tikah khin tu ral kong vei kong ruangah hihi a mi ṭha deuh mi vei deuh mi neu deuh hi chuak hna seh timi hi an duhmi si lai le khakha cu kan i lawm. Thil sining ah election ah လက်နက်ကိုင် တော်လှန်ရေး သဘောသဘာဝ ahhin upa timi a bik in ဥက္ကဋ္ဌ ti bantuk နာယက ti bantuk pawl hi a tuihcung ya cu စစ်ရေး နိုင်ငံရေး a tuihcung a hau ngai. Fimthiamnak le vei sawsawh khin a ngah lo. Ziatiah a hruai hnga ding a ralkap CNF ဥက္ကဋ္ဌ hai sit te na pati chu a tlai chih tikah kha bantuk a tuah khawhmi a tuihcung a ngeimi chim ko usih law kan si khawh tawk in kum tei kha a ngeimi khi tiang khi ruat i thim a si. Ka ti duhnak cu နိုင်ငံရေးပါတီ ဥက္ကဋ္ဌ ti bantuk si lo. hriamtlai bu in CA yo naingan ye yo caw i ukatha ti bantuk upa lutlai timi hi hihi a herh ngai khakha keimah atu i cung zong siseh. Cucu kan i thim ding si kum li a voi khat dan i kan i thim tawnmi si le. Nihin ah CNF CNA tluk in mino a mui ṭhomi le innka aa onmi bu hi Kawlram chungah ka hmuh bal rih lo. Atu cung pakhat chim kan duh hna mi cu CNF nih mipi duhnak, mipi ruahnak, mipi dothlennak ruahnak he kan duh caah mipi dothlennak kan duh. Mipi he naihniam te rian kan ṭuan kan i ti. Sungphiache pakhat amyota a je si tikah kanmah lawng nih tuah loin mifim mithiam bochanmi pawl ruahnak hihi kan lak lo khi a um bal lo. Tingsing cozah he ceasefire agreement kan thut lai kan ti i kan vei tikah a je pawl la khan timi kan tuah kan auh. Kan auh i member hmanh nih a si rih lomi pawl kan i bochanmi pawl upa bak kan pek. Nila khan kan pu le nih an kianh ko. Ti duhnak cu. Cu Tingsing cozah he sign kan ṭhut lai kan ti lio i kanmah lawng nih kan ṭhut lo. Chinram chungin Naingaje party amah timi biaknak lei mah timi he kan tete in khan kan ṭhut ti hoi. Naingaje suni puai kan tuah lawngah cutin thiamthiam cu kan tuah. Atu zong hi mino mithiam ti ralkap lei hi cak seh kan ti le kan tuah thluahmah kan remh thluahmah an thiam lo buin kan chawnpi pah kan rempi thluahmah cucu nihin ah kan kal ning si le cucaah upa hi an thleng a hau timi innka kan on tuk mino mithiam ra hna seh kan ti tuan hna seh kan duh tuk mi si. Khakha CNF nih innka kan i on tuk ka ti duhnak. CNF ah khongsong kan i cuh bal lo. Khongsong ah a cuhmi ti zong um lo. A thurhnawmmi politic ti zong hi a um lo in ka thei. Cucu a dang hriamtlai bu pawl i an aa ne cheh an aa ta che zei si timi kan zo kan zo kan tuah. Bahu committee wing 45 hika zong amyotumi kosal he ca ne kan check ve. Cu data myone kan ti lai cu. Hi zong hi kosal he kan chiah piak ve. CNF CNA thu in khan kosal he tin khan a su phai patu kha kan zo kan zo cu bahu committee timi hi kan form. Cuti cu kan kal. Khakha ni nih kan kalpi ning kha a si khakha nan theithiam hau. Pawl zo bu in CNF hi rianṭuan CNA hi cuticun thong se in khan kan tuah. Rian kan ṭuan tikah aa ne che cu Chin miphun sining nih khin aa ne che tampi kan ngei. Nationalism timi lai tribalism hi tam tuk rih. Cucu sung che kan chiahmi hi tribalism tu a kal sual maw, nationalism tu a kal sual maw, ṭha tein zoh. Lam kan pial lo nak hnga. Kan zoh tikah thil rian hi a kal kho lomi hi tampi um ve ṭhiamṭhiam. Cucu kan sining si. Khakha a Khrihfabu zong a naingan le party zong khua zong a um dihmi si le kha bantuk bia halnak cu an lo um bia kha va si ko lai nain ta kha le ah a khoi a si ah. Kan lai tla hoi kan lai tla hoi maw? Ka ka dong ter. Hello. Siseh mipi. Hello. Ah kan theih. Oh. Cucaah kha bantukin a piang le tuah timi CNF tlukin a tuahmi kan um lo. Mifim mithiam ra hna u, ra hna u, kan in ti hna. Kan in ti hna i khakha nan rak hau. Atu i cu nan lak hau. Le kan tabo tabo timi cu naingai le si le tawlhang i atu i cung si mi timi hi cu sungkhiat le kan policy a si ko a si lo nain kanmah atu i cungah bak cu a hau timi kha thinlung ah khin um ciami kha si. Zeitluk a ti lo zongah a fim zongah a taw zongah a zei zongah election an in an chim lo ahcun ka cu chim ngah lo. Atu cu ngei ngai mi nih election nga khan ko nih an duh lo a ngah fawn lo. Cuti cun rian hi ṭuan si lai. Cucaah a policy ah aa tel balmi pawl nih cun hi bia hi cu an chim lem lai lo. Kha bantuk um ahcun CNF a rak tlawm bik party member ka sok. Hi no ngilha kha ko se khan thim than. Cu ni cun Bahu committee kha form si. Cutin cu rian kan ṭuan. Ukatha timi hna hi zapi in hnatlak in tuah i thim si tikah cu ahcun ah mino ani hi ani hi siseh timi kha ra chim u. Cu ka kawsale kan phiat tan lai ngila khan kan phiat tan lai le a tling khawh ahcun ṭha tuk cu ta. Cucu si. Le CNF CNA Women and Children zohkhenhtu hna kan nu le hruaitu hna nih update siseh bia ṭha ṭha in kan ruah. A hmasa bik ah hi bantukin caan ṭha caan rem a kan petu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Hi bantukin hin hika Global Chinland Club zong nih Women and Children Department lei in tuzan cu nanmah nih caan hmang ko u nan kan ti caah zongah hin ramchung ramleng hi rianṭuannak i aa telmi aiawh zong in lunglawmhnak bia van chim ka duh. Cun kannih hi tuzan hi minung pali ṭhu ding kan si nain ramleng lei in keimah Pi Dawzi le Pi Mumu e ka ṭuan hawi le cun ramchung lei in Pi Tei le Pi Lengki tiah ṭhu ding kan si na tein vawleicung si khualtlawnnak tete le cun internet line remrel lo ruangah hei ti bantuk te ah ka u Pi Mumu e kha cu a rak ṭhu kho lo i cun Pi Lengki i hi khem lei line a chiat tuk ruang caah tu hi a rak lang kho rih lo. Line a ṭhat deuh le vei deuh ahcun kan bia tan ṭim zongah a rak lut kho te men a rak luh khawh lo zong si le ruah zia kan thiam te u ti kha a hmasa bik ah vun in theihter hna le vun in nawl hna kan duh ko hna. E atu kan nih Women and Children Department lei hi a luan ciami kum thong hnih kum 22 November thla Camp Victoria i vai RC conference pi ah khan fehtermi meeting chungah fehtermi biakhiahnak in hi rian hi rak domh a si i cu chungah cun keimah Pi Dawzi zong hi rian ṭuantu ding le hi rian ah khi lukhinh ve ding in rian an vun ka pek tikah hin keimah pumpak in cun ka fimthiamnak zong sia zei lei hmanh in ka tlinh lo sihmanhsehlaw tu lio caan hi cu kan khua kan ram nih a ṭuan kho paoh si zongah a ṭuan kho lo zong nih i hnek deuh in ṭuan a herh ko tiah ka ruah ruang caah kaa khinh ve ko i cuticun no kum thong hnih kum 23 January thla Indianapolis i RC meeting fehternak in khan hi hi rian hi kan rak domhmi a si. Cu chung in cun hihi kan rian domhmi hi zeiti in dah women and children kan fale pawl ram chung i kan fale pawl an sianginn kainak siseh cun an zawt an fa siseh a fawinak in cun pingya yi ciamma yi lei ah hin zeiti in hin dah kar kan hlan ve lai timi kha a si i cu chungah cun tukum hi cu a zeiti si zong ah global pi in Women Department le Youth Department tiin hin bawmh te hi i hal ko seh tiah khan meeting biakhiahnak kan rak nei i cu cu nih cun kum thong hnih kum 23 February thlan khan cu ca tete zong cu phawt-hram kan rak thok i state kip le Khrihfabu kip i nubu hruaitu hna le mino hruaitu hna kha bu vai state kip Khrihfabu kip CBC USA ti lawng si lo zeidang zeidang CBC USA aa peh lomi zong kha tel chih a si. Cu ti te cun ca phawt te cu kan rak domh kan rak domh i Pathian a ṭha tuk i Pathian nih cu kan rianṭuannak cu thlua a chuah i atu caan zeimawzat te lawng a si rih ko na tein cu chungah cun Khrihfabu tampi nubu department youth department in Khrihfabu tampi zong nih an neihmi chung in Women and Children Department rianṭuannak ca te hin kan fa kan nau le ca hin kan i tel ve ko lai tiin tangka zong an rak thawh cuahmah e a rak kan kua cuahmah mi zong an um e cun kan rak ceih lai a zat kha kan in thianh ṭhan te hna lai a timi tete zong an um i cute cu a hmasa bik ah update ka vun pe ta lai i a thawh ciami pawl kha an rak si lai i mah kha kha ka vun pek dih in khan zeitin dah lunglawmhnak bia te kan i chimh le zeitin dah tangka hi kan lek khan i zeitin dah kan kuat timi te zong kha ka vun peh ṭhan te lai. Ka bia a sau zong si le rak ka ngaih piak hram ko u timi te kha vun nawl chap kan duh hna. I a hmasa bik i a kan hihi Women and Children Department i rianṭuannak aa telmi hi Chin Baptist Mission Church DC in an si. Dollar thongkhat in ni tel. Cun Des Moines Chin Evangelical Church in thongkhat nubu in, cun ICBC Iowa Chin Baptist Church in thongkhat nubu in an si. Cun Chin Baptist Church Des Moines 1500, cunin thongkhat, cun Chin Baptist Church Des Moines ṭhiamṭhiam mino nih khan 300. Cu din cun ICBC Iowa Chin Baptist Church mino nih thongkhat, cun Kansas Chin Baptist Church mino nih 1535. Hi hi vialte hi a zapi fonh ah 7535 a si i cucu a luan ciami February February thla ah khan silo April thla ah khan kan kuat cang hna, camp an kut ah a phan cang timi te kha van chim ka duh. Cun atu kan kuat rih lomi hna chungah hin Jacksonville nubu chungin nubu nih 400, cun DC Carson Chin Baptist Church nubu nih 500, CBCD nih 300, Emmanuel Chin Baptist Church nubu nih 500. Hi vialte hi Women and Children Department kan fale hna an sianginn kainak, an zawt an fah ca i an rak thawhmi, an rak kan hlutmi chaw le va an si. Petu hlutu an zate Bawipa nih thluachuah a thar in ṭhumh-thlak hna sehlaw an rianṭuannak an Khrihfabu ah Pathian nih a let in hmang chin ko hna seh ti zong kha kan thlacamnak a si ti te kha van chim ka duh. Cun hihi atu ah hin mi tampi nih tangka hi an an kan an kan pek, an thawh i lunglawmhnak hi kanmah nih khi a tawi a tawinak te lawng khin kan kuat hna, kan chimh hna, ca tein kan kuat hna, silole phone tein kan chawnh hna. I kha hnu ah khan khemh lei i tangka a zate a phak dih hnu in tangka thongkhat an hlut i thongkhat an hlut mi kha khemh i a vun phak bak in khin khemh lei tu in khan official tein lunglawmhnak ca, lunglawmhnak roca te kha an rak kuat hna i cu te cu an Khrihfabu nubu mino sinah khan kanmah nih khan kan kuat ṭhan hna timi te zong kha van chim ka duh. Hi kan ruanṭuannak he pehtlai in hin atu an fak deuh zong in au kan herhnak le chimphuan kan herhnak cu phone kan chawnh hna tikah hin kan cakuat hi a hmu lomi an rak tampi. Cun a hmu ko na tein a fiang lomi an rak tampi. Hi zawn te ah hin pakhat te vun chim ka duhmi cu. hi hi rianṭuannak hi i thian lo ding hi a si hrimhrim lo. Tu lio cu kanmah a chung i rianṭuanmi nakin a leng i tu i a kan thei a kan ngaimi vialte nih hin kan ram nih zeitluk in dah a herh le kan ram chungah hin zeitluk in dah ram thumnak ummi nih hin rianṭuan kan herh timi hi kan nakin a thei deuhmi nan tampi. Hi chungah hin kan nih CNFA Global Chinland Club in Women and Department zong hi cu a herh tukmi rian a ṭuanmi chungah cun kan i tel ve timi te zong kha vun chim ka duh. I kutte zangza ti si phungthluk hmanh ah minung pakhat nih women department pakhat nih hin zanga thongkhat cio te kan thaw a si ahcun hi nih hin kan fa kan nau le hna an fim cawnnak ah siseh, an ngandamnak ah siseh, tampi bawmchantu a si lai i cucu bawmchantu a si lawng cu si loin an pa le hna an nu le hna raldohnak i an kal tikah vai hnangam le lungdai tein hnulei ah zeihmanh khua ruah awk um lo, lungretheih awk um lo tein an hmailei ral lawng kha an do kho lai, an ve an ven lai tikah khan kha an hnulei i kan nih hna i tlawmpal te kan bawmchanhmi hna nih khan tampi kar an hlannak ral an dohnak ah khan bawmchantu a si hrimhrim ko lai ti hi nan i fiang cio lai ti zong kha zumhnak ka vun nei. I kannih hi keimah zong hi vai zeihmanh hi thiamnak ngaingai a neimi ka si lo tikah hin zeitin dah kar kan hlan lai timi hi a ruah hi ka vun harh ngai tawn. Sihmanhsehlaw Pathian bochan bu te le mipi hna thazaang pek bu tein hin kar kan hlan lai i cuticun a tlamtling ko lai timi ruahnak te he a tuanmi kan si ko caah hin Pathian nih cu kan thinlung put cu a theih i nihin ni tiang zong hi thlua a chuah i kan tlam a tling ngaingai ko. Ruahnak bantuk in a lutmi tam liang luang hlah hmanh seh law thinlung tak te le lai lei i kan kaltak mi hna kan fa kan nau le hna zawn ruat bu te nan rak thawhmi chawva tlawm te nih hin bia tampi a chim i khika lei i kan kaltak mi hna kan ralkap hna si hna seh, an family si hna seh, khi hna caah khin tampi lungṭhawnnak le thazaang laknak ah an hman hrimhrim ko timi te zong kha vun chim chih ka duh. E atu i kan nih i hi hi kan rianṭuannak hi hika lei ah hin kan nih nih hin atu i ṭawan a lami hi minung pahnih keimah le Pi Mu Mu e kan si i cuticun leng i ramthumnak lei hi kan nih nih hin kan si khawh chung te khan kan bawmh hna i atu zong hika i a rak kan zohmi zong nih hin zaangfahnak tein mi hi kan lai te hi tlang ka au ah hin live share te hna hi ka au theng bal lo na tein atu kan au mi hi cu a biapi tukmi a si caah kan cakuat zong hi a hmu lo an tam ca ruang caah hin zaangfahnak tein a kan zohmi paohpaoh nih khan cun share te khan vun kan bawm hram u. Cun pumpak zong in mi hi hi Women and Children rianṭuannak te zong ah hin pumpak in hi rianṭuannak caah hin tel ka duh ve ko tiah na ngaihchiah chawva fanga si a fanghra si ah a tlawm a tam um lo i tel khawh ṭhiamṭhiam si timi te kha vun chim bun ka bia ka donghter i a hnu ah a herh ning in pe khawh kan i vun zuam. Kan hika kan pi te i he ramchung lei ah Women and Children timi program he pehtlai in zei bantuk rian dah nan ṭuan cang, zeitluk thazaang dah nan ngeih cang e, cun zeitluk in dah bawmh nan herh timi kha atu mi tampi nih hin nan rian kan thei lo, an thei lo ria ma ca khan atu cun nan i thawk ka bantuk te si ca khan zeitluk in dah khika lei ummi women and children kan nu le le kan fale hna kha zohkhenh le bawmhchanh an herh timi zong kha na hmuh ning le chim update tuah awk tete a ṭha na timi vialte van kan ruah van kan chim ding in upatnak he kan pi te kan van sawm. A hmasa cem ah caan ṭha caan sunglawi ka aw nan thei kho maw? Caan ṭha caan sunglawi a kan pektu kan Pathian sinah lawmhnak tampi ka ngei. Cun host kan tuahpiaktu le kan hruaitu vialte hna cungah lawmhnak tam lunglawmhnak tampi ka nei. Le kan nih zong cu atu tu kum in kha kan i thok si le a hlan ah cun family kha mitu kan pi siamah Dawt nih a rak chim bantukin an tuahnak kan tuahnak a rak sau ngai cang. Student lei cu kan ngakchia kan fale caah cun cun women khan a dang tin kan rak um le atu cu women le family kha i kop seh ti kha si le kan theih cia bantukin cucu tu kum February in kan rak thok mi si le kan ni zong a dangdang cu kan hei ṭuan ko nain ṭuanmi ai thleng tikah kha kan cawng cop kan zoh chom kan cawng cop tikah tlamtling lonak tampi um ko lai ti kha ka vun chim hmasa duh. Tu hi kum can kum can co kan kal rih le kan rian zongah kan tlamtlin lonak tampi um kho. Kan list ti bantuk zongah kan tlamtlin lonak tampi um kho ti kha hmaisa in a hmasa in ka chim duh le keimah hnak hmanh in pilengki nih tuzing cu chim deuh seh law a ṭha deuh na ten a line hi a ṭha tuk lo maw zei ka thei lo a um cu um ko nan a mui kha kan hmu kho lo le si amah nih fiang lakin a rak chim ding ah zong ka zumh cun keimah nih ka chim khawhmi te cu si. Atu tiang kan veinak ah cu tu hi student lei ka vun chim hmaisa lai le kan caan saupi kan ti lai cu April April May June tiang kha si le kha kha ka pek loin kha a sinpi lo a tlamtlin lo caah pek loin kan um le kan ngakchia pawl le tlawng an kai cang le kan lungre thei ngai le Pathian zaangfahnak le nan kan dawtnak thawngin tu hi thla thum ca kan phawt ve cang ti kha report ka vun pek duhmi si. Cun kanmah a chungtel pawl a chungtel hei ti deuh selaw a ṭuantu pawl nih cun kan thei ko lai na tein kan bawmh ning zong cu i a tam tuk khi cu va si lem lo le thlakhat ah a class in kan kan ṭhen le catang a tlawm deuhmi kha tlawm deuh ti bantuk a sang deuhmi kha sang deuh ti bantuk in kan tuah le 700 class cu ka chim ti lai lo le a ngakchia deuhmi pawl class a niam deuhmi pawl kha thlakhat ah 700 si le a sang deuh pawl 9 10 ti pawl kha 900 cun college kha le plus 11 12 le college kha 1200 in kha thlakhat ah bawmh si. Cuti ti si tikah cun kan ngakchia pawl hi atu tiang i sayin kan piu sumi ahcun i atu zong hi a kim lomi zong an um rih kho men le cutah cun tu tiang cu 70 kan si kan student pawl kan cun cumi karlak ah private i personally an rak bawm tawnmi pawl kha an rak um rih. Cucu an bawmh ti lo tikah zeitindah kan tuah lai timi kha i kha zong kha atu hi kan tuak kan ruat hi a thok tein kha ka chimmi fiang maw ka thei lo amah kha amal amah mimal maw in enge ni tu emaw ni ṭhahnem ngai in a lo ṭanpui tawh te kha hetlai sayin an la tel lo ti te pawh kha ka run soi duh ni chu maw lai ṭawng a fiah lo ka hlauh lutuk vangin chumi te te pawh chu engte kan zon leng aw ti te kha ngaihtuahna chuan a awm a chu chu atu i kan veimi chu thla thum chu kan phawt ve cang ti kha ka vun chim duh le totally a khan a rak tam ve ngai le kanmah vei kum khat ca cun tui kan sein aya cu ting 13 le 5600 si le cucu a rak tel lomi an um rih ti kha ka chim duh kum khat ca maw cun atu zong cu kan phawtmi kha cu rak tuak ve ulaw thla khat ah 700 maw mi pakhat ah thla khat ah 700 si rupi in maw rupi sin 700 900 cun 1200 ti bantuk kha kan i bawmh khawhmi cu si. Cucu a tam le a tlawm tu kha cu i kan nei kan nei ve ṭung lo le kan theih tawk le mi nih a kan pek chommi nan hlu nan kan dawtnak i nan kut kan sammi kut nan kan sammi tete kha kan i phawt si ko. Cucu kan student lei siseh law ca hi an thiam kho tuk ka chim duh pakhat kan fale hi Pathian dawtnak in ca an thiam kho tuk ti kha ka vun chim duh tu nih nan theih duh lai ti zong kha i ka ruah mipi nih zong an thei duh ve lai tiah ka ruah. Kan fale hi an mak tuk i ca hi an rak thiam kho tuk maw bawmh hi enge ṭanpui phur om khop in lehkhan thiam an nih cu i lehkha thiam nu le pa ten kan enkawl hman lo a pa te ni se in kan theih bantuk in ramtang ah an um an pa le ni an umpi kho lo na ten an nu lei an rak fel tuk tin ka theih le Pathian dawtnak zong a si lai tiah ka zumh. Kan fale hi a ho fa paoh ti ko seh lo maw cathiam lo hi an um lo cu aw khakha lunglawmhnak tampi a um. Kan ṭanpi mi hi e zei ka ti lai hmual a nei tuk timi kha ka chim duh. Cutikah kha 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 ka ka report ta bawi in kha keimah ka hmuh cen ahcun ca an thiam kho tuk timi kha ka vun chim duh. Cun pakhat te ka vun tenh duhmi kan bawm lomi kan ralzam pawl zong kha kan fale ti, ti, ti ko seh law ralzam a rak rami pawl tu hi matric result ti pawl a rak chuak result phunphun a rak chuak tikah ralzam kan fale pawl ca an thiam tuk hi ka lunghmuih tuk ka lawm tuk ti kha ka vun chim duh i mi nih khi phundang in kan ruat hlah seh law aw Chinmi pawl hi kan thluak hi a rak ṭha tuk ko hi Pathian nih thluak ṭha tuk a rak kan pek ko hi ti kha i kai fiang tuk cang ti kha ka vun chim duhmi si kha kha cu ka tenh sawhmi si ko le cucu kan student lei si seh law i nu nu lei ah khan cun family pungsan in cun bawm tuk mi hi keimah hi ti tu kum chungah cun chemist in kha zualsei a transfer mi pawl kha zei kan ti la motor man mu lan sei kha thonga te kan vun pek le kan nu kan dung nai te ah pileng nih a chim ko lai pileng nih zawl sei i kan kan family pawl umnak ah an kal le a kha pawl kha cu anmah nih an tuahmi kei ka rak tel ve lo le an chim te lai tiah ka ruah. Cu bantuk te te si le nu family tak kha cu i kan rak ṭanpi khawh rih lo atu tiang cu maw i cutin kha i vei kan har tuk zongah a za ho ho cio kha kan har tikah kha cutin kha phaisa in khan ṭanpinak ti bantuk hi kan nei rih lo. Cun i cumi voi khat te lawng an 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 transportation kan pek mi te kha a va si ko le cucu cucu ka theih keimah ka theih ning maw khem lei in zong kha khem lei ka ti tikah pilengki te le vei pawl nih an tuahmi zong kha tampi um ko lai ti kha ka vun chim duh. Cun kan herhmi cu i kan herh tuk rih timi kha ka chim duh. Si fale zohkhen zong cu chim bantukin kan pa le an um lo tikah nu caah a har ve tuk le kan nu le pawl zong kha va hnemh khi an hau tuk ve. Va tlawng i an an pawng te i va um i i va ap e kawl holh ka vun hlan ta lai va ap e ti bantuk maw an herh tuk ve an lungrawk lai a caan caan ahcun lungrawknak tampi zong an nei lai ah mah bantuk ah ti zong nupa lak e nu le pa karlak ah zong kha i lung si lonak tampi um kho men kha tikah kha bia le hla te zong in anmah zong kha vei thapeknak kha maw kan neih cu a herh taktak tiah ka theih tiin ka ka theih cun pakhat ah cun kan i kan moral kha na fakpi in khan i kan family lei kan nu le pawl kha maw tampi cu zeitin ka ti la chim ah a ṭha maw chim lo ah ṭha maw ti zong ka thei lo kan ruahnak khi ai lo cio lo le kha bantuk tete a derthawng deuhmi kan um tawn le khami a derthawngmi te kha zeitindah lungṭhawnnak tete kan i chimfian lai zeitindah kan i bawmh lai ruahnak tete zong kha i i i khi a herh ngai tiah ka, ka theih keimah nih cun maw cun kan fale zong cu kan chim voi hra kan lamh vawlei kan herh tuk hringhran nan nan kan bawmhnak kan herh tuk rih i ṭawhlan i kan dih hlan lo hi cu kan herh rih si ti kha ka chim duh ziah ti ahcun fale ca thiam lo cu a fak khunmi si minung kan si tikah ca kan thiam lomi le ca kan cawng kho lomi hi kan nun ah kan life ah i a fak khun tin kei nih ka theih ei le din le a ve thil dang hnak hmanh in Fimnak thiamnak timi hi cu nun chung kan um chungah cun i kan herh cemmi a si tin kei nih ka theih ve. Education kan nei lo tikah kanmah hi kan hi hi tiah kan si cang, kan kum hi zat kan si cang, kan thiam lo, kan cong lo tikah kha a fak khun in ka theih keimah nih cun maw. Tikah a ho fa paoh kan fale cio hi ca thiam hna seh, mifim si hna seh, kan ram caah hruaitu ṭha si hna seh, nu le pa kan tar lai, nu le pa kan upa deuh deuh lai, kan fale nih a kan hruai lai. Le ṭawhlan yi fa an si tikah an tui an ta zong an thisen zong khi ṭawhlan yi thisen an nei cang le ram le miphun caah tin ngakchia tete zong nih an thinlung ah i khami kha rak um tikah hmailei caah kan kan arfi te an si cang ee tin keimah nih cu ka ruah. Cu tikah a biapi taktak mi si le um, bawmh hi kan herh rih ko ti kha thiam lo bu tukin ka vun chimmi si. Cun i an result tete a ṭha tikah kan lunghmuih tuk ti zong kha ka vun chim duh tikah a zei khom si zongah kan phaisa cu i kan student lei hman nih mitu i sayin chung i a tel rih lomi private nih an bawmmi tel lo hman in kha i ting hlei um, ting 20 dengmang maw kha kha kan kan phawtmi cu ka vun chim ko kha maw, thlakhat ah 700 ti bantuk si, 900 ti bantuk si, 1200 ti bantuk si tikah kan fee le a sang ve tuk tikah ka chim ka vun chim rih lai, sorry, pakhat te asuya um tlawng ah kan ni chiah tikah chiah khawh lonak ve zong kha a um kho men le kan thiamnak kha ai thlau khi a kua chat chat khi a um tikah a cheu cu private lawng ah kan hei duh ve cu aw, kan fale thiam hna seh ti kan duh tikah kan fee kha a sang ve tuk cu mu. Sang ve tikah atu i, i, i um, high school high school tang lei hman khi kan fee khi a sang tuk cu aw, private ah cun kanmah kanmah caah cun a sang tuk cu aw, 3000, 4000, 5000 ti bantuk kha si tikah kha khami si tikah kan bawmhmi le anmah nih an um, fee an va pekmi kha cu ai thlau tuk ko na ten bawmh cu bawmh si, khami te kan bawmhmi zong kha rak ṭhahnem tuk ti kha ka chim duhmi si. Khi a hmual a nei tuk timi kha ka chim duh le ca ca thiam seh ti kan duh tikah kha mi mi hoi hoi lo hna seh, hmailei caah ti kan ruah tikah mirang holh te an thiamnak kan duh fawn. Private ah cun i atu cu kan khi Mizoram lo ah cun sikul kainak ding khi um cuang hlei lo le khan kha i English te an hei thiamnak ding te, mirang ca an hei thiamnak ding te ah khin khi tlawng ṭha deuh mi kha kan hei duh ve fawn ṭung le kan har ngai, kan har ti lo kha cu ai har chim peng zong khi i phurhung si naten chim a herh ruangah kan chim lo kho lo le ka vun chim ta rih ko lai. Kha bantukin kha kan fale te te hrangah mah tluk nan kan bawmh cia mi ah kan i lawm tuk le hmailei caan zongah i rak kan ṭanpi rih ko u, a si khawh tawk te, a si khawh chungin rak kan bawm rih u ti te kha a voi khatnak cu ka vun chim rih lai. Ka bia hi nan theihthiam maw theihthiam lo zong ka thei lo. I kan holh hi kan laklawh dih le Mizo holh kan chim ding ti le zapi nih lo kan um sual ah Lai holh hi kan cawng cuahmah ko, kanmah zong nih thiam kan duh tuk, kan theih dih ko nain kha kan hei chim thiam tuk lo le si le Lai holh ti tikah Chin cu Lai kan si cio le khi holh phunphun kan hmang tikah kha um, Chin cu kan rum tuk le holh phunphun kan hman tikah kha um, va thiam lomi zong khi um kho men le bia kan biachim ah um, a holh kan thiam lo ruangah a dawh lomi zong um kho men i cucu holh thiam lo ruangah si. Kan lungthin cu in cu chim kan duh tuk naten kha kan holh ka nih kha kan holh thiammi nih kha a phak lomi zong um kho men timi kha i ngaithiam hal pah in ka vun chimmi si. Cun a biapi bik cu a zei khom si zongah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih thluachuah tampi a let za in in pe hna sehlaw hmailei caan zongah nan kan dirkampi bantukin kan dirkampi rih dingin le i kan bawm i nan kan bawm rih dingin zaangfah kan in hal hna. Ka lawm tuk. Kha sine rih ko seh. Kan i lawm, kan i lawm. Fiang tuk in van kan chim khawh ah kan i lawm. Kan kut van beng piak hna seh. An thil tuahmi ṭha tuk hringhran. Kan pi lengki kha na aw kan thei kho maw? Hello. Oh, um, Tunai ah Pite nih a van chimmi chung khan nangmah nih von pe awk, update von tuah awk na duhmi, von chap awk na duhmi um si ahcun von kan chap, von kan pe piak ve ding in upatnak he kan von in sawm. အကုန်လုံးပြည့်စုံပါတယ်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်အာကျမတို့ကိုအမြဲတမ်းဒီပမှာနေကြတဲ့ကျမတို့ရဲ့ညီကိုမောင်နှမတွေမိသားစုတွေရဲဘော်ရဲဖက်အားလုံးကပေါ့နော်အာတွင်ခွန်ဆိုင်စူးစမ်းပေးပြီးမှဖက်ဖောင်းဆောင်ကနေကျမတို့ကိုဒီနေ့ထိအာကူညီပံ့ပိုးပေးကြတဲ့အတွက်ပထမဆုံးဦးဆုံးအနေနဲ့ကျေးဇူးတင်စကားပြောချင်ပါတယ်ဒုတိယအနေနဲ့ကျမတို့ Women and Children Department အာအတွက်ဆိုပြီးတော့ကောင်းစဉ်နဲ့ကျမတို့ကိုဒီလိုစီစဉ်ပေးတဲ့ဆရာမဒေါ်ဇင်းကိုလည်းထပ်တလဲကျေးဇူးတင်တယ်လို့ Challenge Club မှာတာဝန်ရှိလူကြီးမင်းအားလုံးကိုလည်းကျေးဇူးတင်တဲ့အကြောင်းပြီးတော့ကျမတို့ရဲ့အဆိုတော်အာသမီးလေးတွေကိုလည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့လှလည်းအရန်လှကြတယ်အတန်လည်းအရန်ကောင်းကြတယ်လို့ဆက်လက်ပြီးမှပါဝင်ဆက်ပေးကြပါလို့ကျွန်မဒီကနေကျေးဇူးတင်စကားနှုတ်ခွန်းဆက်စကားပြောချင်ပါတယ်အာရှေ့မှာကျမတို့ပြောခဲ့ပြီးတဲ့အတိုင်းပေါ့နော်ဆရာမအာဒေါ်ဇင်ကနေပြီးခါမှာကျမတို့ကိုပြည်ပကနေပြီးခါမှာတိုင်ခံပြီးတော့အာအဓိကပါဝင်အာကူညီပံ့ပိုးပေးတာဖြစ်ပါတယ်သူ့ကိုလည်းအာအားလုံးကကျေးဇူးတင်ကြမယ်လို့ကျမအနေနဲ့အာယုံကြည်ပါတယ်ထိုနည်း၎င်းမဲ့ရှေ့မှာပြောသွားတဲ့ကျမတို့ရဲ့လက်ရှိအနေအထားအခြေအနေတွေကိုပြည့်ပြည့်စုံစုံအာရှင်းလင်းပေးသွားတဲ့အာ AGS2 အာပီတေအီဆရာမဒေါ်ဇင်အားလုံးကိုအာကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျမအနေနဲ့တော့အာအများကြီးပြောစရာမရှိပါဘူးသူတို့တင်ပြတာတွေဆွေးနွေးတာတွေကအာအရန်ပဲပြည့်စုံပါတယ်တိုးတော်လည်းပဲကျမအနေနဲ့ပါပါဆက်လက်ပြီးမှအားလုံးအာစူးစမ်းပါဝင်ကြဖို့ရအတွက်အာထပ်လောင်းပြီးမှတော့ဖြည့်ဆို့စရာတွေရှိပါတယ်လို့အာပထမအနေနဲ့ကျမတို့ကဒီအာအခုခုရှေ့မှာပြောသွားကြတယ်လို့ပေါ့နော်ကျမတို့ရဲ့ခလေးတွေရဲ့ပညာရေးကအဓိကဖြစ်လာတယ်လို့အာဒီကျန်းမာရေးလဲလိုအပ်လာတယ်ပြီးတော့အော်ဒီသူတို့နေမှုထိုင်မှုပေါ့နော်ဒီအရေးတွေကလည်းအရေးကြီးတဲ့အချက်ဖြစ်ပါတယ်ဒါရှေ့မှာပြောတော့ကြတယ်လို့ပဲရှေ့တန်းမှာရောက်နေတဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ရဲဘော်တွေကြံခဲ့တဲ့အမျိုးသမီးနဲ့မိခင်နဲ့မိခင်နဲ့ကလေးတွေရဲ့အာဒီอืมစိတ်အကြမ်းမှာချင်းကိုအကြမ်းမှာချင်းရှိစွာဖြစ်ပေါ့နော်အသူတို့နောက်တန်းကနေရှိနေမှသာလျှင်ရှေ့တန်းသွားတဲ့ကျမတို့ရဲ့ရဲဘော်တွေဖခင်တွေဟာစိတ်ဖြောင်းဖြောင်းနဲ့အာဒါအာတွင်ခွန်ဆိုင်နဲ့ဒါတော်လှန်ရေးအောင်မြင်ဖို့ရန်အတွက်အားတရဖြစ်တယ်ဒီဟာကိုကျမတို့နောက်တန်းကနေပံ့ပိုးဖို့ဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုလည်းကျမအနေနဲ့ပြောချင်ပါတယ်အာဒီနေ့ဖြစ်ဆက်ပြီးပြောရမယ်ဆိုလို့ရှင်တော့သူတို့ကကျမတို့မိသားစုတွေကဟိုတနေရာထဲမှာစုပြီးမနေဘူးပေါ့နော်အာဒီဟိုမိသားစုအများဆုံးနေတာကဇော်စိဖြစ်တယ်ဒုတိယကဂျမ်ဖိုင်ပြီးတော့ဖာကွန်စသဖြင့်ပေါ့ဒီလိုမျိုးတွေမှာကျမတို့ပြန့်နှံ့ပြီးမှနေထိုင်တဲ့အခါမှာဟိုတစုတဆဲထဲနဲ့ကျမတို့နေနိုင်ဖို့ရန်အတွက်ကျမတို့အဓိကဆက်လက်ပြီးမှဒီရှေ့လုပ်ငန်းစဉ်မှာကျမတို့ဟိုရည်ရွယ်ထားတာချမှတ်ထားတာတွေပလန်ချထားတာတွေလည်းအများကြီးရှိတယ်ပေါ့နော်ဒီအတွက်လည်းကျမတို့ကဘန်ဒါရေးလိုအပ်ချက်တွေလည်းအများကြီးရှိလာမှာဖြစ်တယ်ပေါ့ကျမအနေနဲ့အသေးစိတ်ကိုတိတိကျကျဟိုဒီလိုမျိုးမီဒီယာမှာပြောဖို့ကတော့နည်းနည်းဟိုခက်ခဲတယ်ပေါ့နော်ဒါကတော့အားလုံးနားလည်ပေးမယ်လို့ကျမအနေနဲ့အာယုံကြည်ပါတယ်အာနောက်တစ်ခုကပညာရေးမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းkhi Mizo holh khi an va thiam lo an thiam lo ruang khan kan fale hna khi ca an cawng khi harnak tampi an tong le khi cu sin sia zong khi chiapek an kan herh cu sin sia zong khi khi lakphak ti phu maw zei maw khi thlatin pek a herh anmah nih an neih chunmi tete khi khi zakhat 50 ti bantuk khi an rak thawh le cu sin sia zong khi an rak chia si le khi mi zong khi kan ṭawun a si kan ṭhana ṭawun a si an lakha pek zong khi a herh pahnihnak ah khi chamma yi lei si atu zong khi khi kuwun song mi khin pawl khi an rak um kan hnung kan kal lio ah zong kha khi fa Muikin sa mi khin zong an um mamui ti le kuwun song mi khin zong tampi an rak um kha bantuk tete khi kan zohkhenh zong ah khi khi an si phu wa kha siloin lakphak ti tete man zong khi phawt an kan herh. Khimi zong khi kan zohkhenh a herh rih. Cumi lawng si loin vei Camai wunṭhan zong khi kan herh tuk si. Khi one one piat siseh khi tohkuai phian ah khi normal zong ah siseh khi khi bantuk ah khin zong khi camai wunṭhan nurse maw ti bantuk khi kan chiah pek an kan herh ko. Khimi zong khi lahkhah pek a herh thiamthiam ko la. Khimi zong khi nan rak theih pek kan duh ko. A pathumnak ah cun zeidah si ti cun an umnak le vei khi a rem tuk lo. Hmunhma le vei khi cu a ṭha, ti zong a ṭha, mei zong a ṭha, khi boruak zong khi a ṭha nain khi inn le lo tete khi mah ni tete ceu khi khi kan tuah pek kan herh ko. Khi khi pathumnak siseh, a palinak ah cun zei bantuk tiah cun khi an pawcawmnak ding khi khi tia thu sawhsawh um sawhsawh si loin hol patasaka mataya ra tamyu khi income khi သူတို့ရဲ့ income ပေါ့ နေ့စဉ်အိမ်နောက်ဖေးဆေးဆိုင်တဲkan ti la maw khi bantuk tete zong khi khi an tuah kan tuah pek an a herh. Khimi khimi ca zong khi fundraising kan herh si. Zei ruangah ti cun vok maw kan cawmter lai khi uyin chan maw kan tuahter lai, ar maw kan zawtter lai, khi bantuk kan tuah zongah khi fundraising cu kan herh ṭhiamṭhiam ko la. Cu pinah nausong update cu khi kan fale hna cong siangkainak kan rak ti ah khin atu cu cong lahkhah khi a va pha lo nain a santlainak a ṭhathnemnak cu tampi um le khi khi kan pek khawh lo khi kan thin phang phang tuk. ကျမတို့သတ်မှတ်ထားတဲ့နှုန်းထား ကျမတို့ဒီပါတာပါတီကနေခမသတ်မှတ်ထားတဲ့နှုန်းထားအတိုင်း ကျမတို့ဟိုတစ်နှစ်ပတ်လုံးမပေးနိုင်မှာ နောက်လာမယ့်နှစ်တွေမပေးနိုင်မှာ ကျမတို့အရန်စိုးရိမ်တယ်။ အခုကအာဒီကျမတို့3လပတ်ကိုပေးပြီးသားအပေါ်မှာ အခုကအာမစရင်တွေကပြန်ပြီးစုလာတဲ့အခါမှာအာ total ပေါ့နော် အားလုံးရဲ့စိတ်ထဲမှာဟိုတည်ထားဖို့က200ဝန်းကျင်မှာရှိတယ် ကျမတို့ကလေးတွေက ခိခိအစီခိခိနန္ဒနန္ဒရောချမ်အဟဲစီခိခိမီဇုံခိကန်ကတ်ချင်းချင်းလာတိခိကချိမ်ဒုမီစီဇေရငါတိထခတာဟင်ရူပီအင်အာတင်းခလက်ချောလဲတင်းဟိကာချူအစီထျမ်ထျမ်လာခိခိအာနန်ကန်ရောပက်ချပ်နန်ကန်ရက်ပက်ချပ်ဒင်းငါခန်ခိခိကချိမ်ဒုမီအစီလဲလူဦးရေအိမ်ထောင်စုဇုံခိအာပိုပိုများလာတယ်ပေါ့နော် ပိုပိုများလာတဲ့အနေအထားမှာရှိတော့ ကျမတို့ဒီကနေဟိုစီမံခန့်ခွဲပေးဖို့လဲဒါ fundraising ရှိမှဒါလျှင် ကျမတို့ကအဆင်ပြေမှာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ ဆိုတော့ဟိုကျမရှေ့ကနေလိုအပ်တဲ့ဟာတွေအများကြီးပြောသွားပြောပေးသွားတယ် ပြည်စုံအောင်လည်းပြောသွားပေးကြတဲ့အတွက်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့ ကျမအနေနဲ့တော့ဒီအချက်၄ချက်ကိုပေါ့နော် အာပြည်သူလူထုပဲဖြစ်ဖြစ်အာတတိပုဂ္ဂလအနေနဲ့ပဲဖြစ်ဖြစ် အသင်းတော်ကဒီအမျိုးသမီးအဖွဲ့အစည်းတွေပဲဖြစ်ဖြစ် အာပြီးတော့အသင်းတော်အနေနဲ့ပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော် ကျမတို့ကိုဆက်လက်ပြီးမှအာပါဝင်ပံ့ပိုးပေးကြဖို့ကျမအနေနဲ့အာဒီကနေအာတင်ပါတယ်လို့ ပြီးတော့နောက်တစ်ခုကအခုကကျမတို့ကဒီ fundraising တွေကအာကျမတို့သူတို့ရဲ့ဒီကျောင်းစရိတ်တွေပြည့်မီဖို့ကနံပါတ်1 နံပါတ်1 နံပါတ်2 နံပါတ်3ပေါ့နော် ကျမတို့ဟိုထောက်ပံ့နိုင်ဖို့ကအာ1 2 3မှာထားတယ်။ ပြီးတော့နောက်တစ်ခုက women ကျမတို့အနေနဲ့ကလည်းဒီလိုမျိုးဟိုသွားလာတဲ့အခါမှာပဲဖြစ်ဖြစ် ကလေးတွေရဲ့ဟိုနဲ့မိခင်နဲ့ဒီကလေးတွေကိုကျမတို့သွားရောက်ကြည့်ရှုပြီးခါမှဒီဟိုလုပ်တဲ့အခါမှာပဲဖြစ်ဖြစ် ဒါမှလည်း fundraising တွေကလိုလာတယ်ပေါ့နော်။ အရင်တစ်ခေါက်ကျမတို့ဇော်စိတ်သွားတော့ငါဆရာမပြတော့ဇင်းကသူ့ရဲ့ private ပေါ့ သူ့ရဲ့လုပ်အားခကနေကျမတို့ကိုအာရူပီ4000ပို့ပေးတယ်ပေါ့နော်။ အဲ့ဒီထက်ကနေကျမတို့ vok ခကန်ဝထပက်လဲအနေနွမ်တုကလဲစာကန်ဟူလောနာကန်အေလောနာအဆောက်တုကချံဟေကန်နီလောမ်တုကန်တီလဲ vok ပခတ်ကန်ဝထပက် chu chu pina khi ngakchia pawl ca ati mu ka kha mu ka te te zong kha 20 30 kan rak phor a chu yi ti bantuk ve bantuk kan an ti a kha chun khi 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 bantuk te te khi ava si le khi mi ca a zong khi nan kan rak kolpek kan her ti kha ka chim duh mi si. Lunglawmnak tampi kan pehtlai hin Mipi sinah zeitindah theihternak nan tuah ti kha pakhatnak. Zeiti bantuk khin dah Khrihfabu lawng ah Khrihfabu lawng in maw rianṭuan nan i tim maw, a dangdang hna in mipi hmang in rianṭuan nan i tim chih maw, bawmhhal nan i tim maw timi kha pahnihnak. Cun pathumnak ah mah hi CNF CNA Women and Children Department nih hin zei khi nan plan khi tu kum chung ca mah ti voikhat ca lawng ti bantuk kha tathmatmi nan ngei maw maw zei tiang dah zeitin dah nan rianṭuan ning a si lai thawh pehtlaih in duh hna sehlaw aho sin dah USA an pehtlaih lai, aho sin dah Europe Australia lei ah pehtlaih mi an si lai, pehtlaih ding an si lai ti te kha nangmah nih a tawi fiang taktak khawhnak in a ṭha dam na ti zat in van kan chim ning upatnak kan sawm. Siseh, a voi hnihnak caan na vun ka pek ṭhan i ka lawm. E, kan nih kan rianṭuannak hi ka chim bang khan February thla in khan Pu Ramkulh Cung nih ca a kan ṭial piak i cu a kan ca a kan ṭial piak mi te cu state kip le Khrihfabu i Women Department le Youth Department pawl kha khakha ca kan kuat hna. I ca kan kuatmi a tangte ah khan keimah Pi Dawzi information le cunin Pi Mumu e information pawl kha kan phone number, kan address ti bantuk kha tlamtling tein kan ṭial i cuticun mailing kan kuat hna. Kan kuat hna i cu kan kuatmi chungah hin Khrihfabu in buza le bukua kan kuat hna i cu kan kuatmi chungin hin Khrihfabu bu thum hrawnghrang hi cu a rak kiar. Address aa palh maw si maw, a ruang tampi ruang a si lai. Cu pathum te cu a rak kiar i cu ti lo cu pakhat hmanh a kiarmi a um lo. Amah belte cu khakha kan kuatmi hna lawng kha kan i relh lo cun contact a kan tuahmi te hna zong kha an um tuk lem lo tikah khan kan siarem ve lo i he chet tia zan lei paoh fate hi phone chawnh te kha kan i zuam. Cun pakhat te cu lakah vun tenh ta ka duhmi cu April thla a vun si, April thla hoi hna khan cun kan fale le sianginn kai ding an si cang, tangka le a thomi an um lo tikah khan he tiah phone ka chawnh hna, lei ba cawh bak kan hin ka cawh hna. Ka ngamh deuhmi Khrihfabu, ka ngamh deuhmi hei ti zongah khin khuadang pi zong ni tel ko, ka theih huaha lomi zong khi kha zei kan ti hnga, kan fale April thla hin cun sianginn kai an cu cang i tangka le pakhat man neimi kan nei lo, thawhbur a tam kan theih ko bu ah zei kan ti hnga, nan ni tal ni hin cun tuan lang deuh nan thaw hau ti bak in hin lei ba cawh bak in keimah lei ba cawh bak in hin ka cawh hna, um thiam lo bak in hin ka tuah hna. Kan khua hrawng hrang hoi hna hi cu kan i hmuh paoh ah hin khah ka ti hna i vai khi vai ka ti tawn mi cu thinlung tak te pek cu a ṭha nain vai cheuhra cheukhat lem a va si tuk lo i vai thinlung tak na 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 chaw umnak na thinlung um ve seh hei ti te hna khi cu kei cu vai khi khi cu biaknak lei deuh si ko, kan ni hi cu tangka chuah po kha kan duh ko ti khi ka ruahnak si. Vai lei ba chaw ba kan hin ka chaw an ha sarem lo ba kan hin ka to an hai kha kha an tho mi in khan thong sari fai dollar in thong sari fai kan kuat khawh mi te kha a si ti zong kha a karlak te ah vun chim ka duh. Cuticun ca kan kuat mi hna kha i relh lo in phone kan chawnh hna cun nan theih cio bang a cheukhat cu kan contact ah an min kan i sep lo mi cu phone tlaih a hmang mi khi kan tlawm ngai te i kha ca khin kan chawnh khawh mi hna zong hi pahra kan chawnh hna hin pahnih thum nih hin an tlaih cu bantuk khin khati khan si. Asinain a si khawh chung hi contact le chawnh khawh te kha kan i zuam hna. Cuti cun nihin ni tiang kan rianṭuannak si. Cun cu he pehtlai in hin hiti kan kal a si ah hin cun ca hmu lo tete zong kan chawnh tik hna, nan cakuat kan hmuh ṭung lo ti bantuk te hna ah kha a um tikah khan zeitindah kan tuah lai ti kha ka u pi Mumu e he khan kan i vun ceih tikah khan zeiti si zongah atu a ra laimi June ni 30 ah hin CBC USA nubu meeting a um i hi ah hin zei kan ti hnga ti caan te hi hal ko hna si law cu chungah cun nubu lei in upa vialte le nubu tam deuh cu an tin lai caah hin hi chung zawn te ah hin caan te hal kho hna usih law biachimnak minute pahnih thum te khi nei kho usih law cu nih cun hlawhtlinnak tampi a kan pek lai. Nubu rianṭuannak ah cun hlawhtlinnak tampi a kan pek lai ti kha kan vun ruah i cu chung zong cun CBC kan nu le hna hruai CBC USA nu buin kan nu le hna zong zeimawzat cu kan chawnh hna i a thazaang kan in pek tuk ko hna a si khawh chungin kan i zuam lai ti te zong kha an ti. Cuti te zong cun kar hlan te kha kan i vun tim ti zong kha vun chim chih ka duh. Cun ram thumnak global kan ti tikah khan Australia, Denmark, Norway ti bantuk kha an i tel dih. Asinain kha kha kan ni nih khan a zeiti hmanh in ṭawan va lak awk le vei awk kha ṭhat lo caah khan khikhi Australia ti bantuk a si ahcun RC anmah Chinland Club chairman nih khan khani khan ṭawan a rak lak ve ko lai. Cun Denmark si zongah Denmark chairman nih khan ṭawan a lak ve lai i anmah nih maw ṭawan an lak lai maw silole Women and Children rianṭuantu dah a dang tein an i thiah lai timi kha cu ram thumnak anmah te khan khati khan an rak cawlcang ve ko lai. Cawlcang zong an i tim cuahmah ko. A biapi deuh ti bantukin khan kar an hlang hma an lak lio a si caah khan hihi cawlcanghnak an vun ngeih khawh lo deuh bia kha a si timi te zong kha vun chim ka duh. Cunin atu nai ah Pilengki vai a vun chimmi te ah khan tangka zanga a kuat hna i vokte kan thah piak hna timi kong te ah khan keimah personal tangka keimah i ka hlutmi hna a si lo ti te kha vun chim ka duh. I kha zawn te zongah khan vun chim ka duhmi cu mah hihi women and children department rianṭuannak ca hin tangka hi zeitluk in dah kan herh, tangka kan herh tuk mi kha ka fian tikah khan zeitin dah kan tuah lai, zeitin dah tangka hi tam deuh in kan hmuh lai ti kha ka lung ah a um i cucunin sticker te khi flag hi CNFA flag te le kan ral bawi khi salute a tuahnak te kha kan rak print i cute cu kan zuar lai i mi hi hi kan hmuhmi vialte hi Women and Children Department rianṭuannak ka caah kan hman chih lai tiah kan rak ti i state zeimawzat cu pakhat hnih cu a kuat zong kan rak kuat hna, kanmah khua zong ah zeimawzat cu kan zuar. Asinain khan kan nih kan rak tuahmi te kha a quality a rak ṭhat lo deuh tikah khan khi ti te hna kha a khan tuk lo. Motor sticker te khi a si i vun benh tikah khan ti te hna a khan tuk lo tikah khan hi bantuk department pakhat aw khi vai department pakhat nih zei kan ti lai, thil tuah ṭung i quality ṭhalo tuk te hna tuah kha a ṭha lo, vai zeiti si zongah i ngol ko seh tiah khan kan ti. Cucu kan ngol, asinain makha kan zuarmi tangka te kha a um a um i kha tikah khan kan pu pu chairman Pu Zing Cung le atu Pi Lengki kha kan family hna sinah khan khual kan tlawng lai an ti tikah khan family vung tlawn roro i cu sa voi khat te zing zing thaithawh me khat te zong phorh lo i pu chairman pi va tlawn i ti khan a zeiti si zongah zei tangka dah kan kuat hnga an ti a mi hi hi zei tampi zong a si lo, cun pehzulh awk a ṭhami rian kha a si lo tikah khan makha kha sticker te kan zuarmi kha tangka a um ko hi hi tein hin cun kan i tinhnak hrimhrim ah khan Women and Children Department i a herhnak a herhhainak ah a herhhainak caah hman ding ti a kan ti ko ruang caah khan hi tangka te tu hi vai ka hei kuat hna lai e tiah khan ka hei ti i cute cu ka kuat hna i sticker mah sticker te a cawmi cung zongah khan lunglawmhnak tampi kan nei. Ka chim cia bang a quality a rak ṭhat deuh lo ruang caah khan pehzulh in kan rak zuar lonak zong a si i a kan cawmi zate zong kha ngaihthiam kan in hal hna. Cun sticker a va ṭhat lo zongah vai thla fate ni fate a pemi nih cun nan kut te nan samh ṭhiamṭhiam, nan pek ṭhiamṭhiam lengmang mi a si ko caah khan khakha sticker man te kha cu Women and Children Department caah kan hlut ti te khan nan kan ruahpiaknak lai zong kha Bawi Khrih min in ngaihthiam hal pah an ka vun chim duh. E hihi kan rianṭuannak hi zeitluk in dah a biapi ti ahcun kan nubu atu hi nubu mino tiah kar kan hlang i cun hika zong hin vun au chih ka duhmi cu pite nih khan a chim ko i a ṭhenkhat kan siangngakchia hna cu private in minung pakhat nih a kha kei nih vai kan fale hi minung pakhat sianginn ka kaiter hna lai, minung pahnih te sianginn ka kaiter hna lai ti bantuk te zong in khan mah nih pumpak in thazaang chuah khawh ṭhiamṭhiam a si ko. Cun tangka te zong in khati thla fate a minung in ti si lo zongah khan thla khat ah 50 te ti bantuk, fangkul te ti bantuk zong in khan a tlawm tam ti um lo in kan fale sianginn kainak ah hin thazaang chuah khawh le kutsamh khawh ṭhiamṭhiam a si timi zong kha von chim ka duh. A cheukhat nih tu lio ah an buai tukmi le khi mi tampi nih an i almi cun Khrihfa Khrihfa upa ti bantuk kan pastor te tampi zong nih zeimawzat zong nih an aumi le an buaipi mi cu nihin ni ah hin cheuhra cheukhat hna i ka bia a vun hlei deuh sual zong si le rak ka ngaithiam u law, a sau deuh sual zong si le vun ka ngaithiam ko u. Ka thinlung ah um tuk ve ruang ca hin tuzan cu zeiti si zong ah chim ve ko ning ka ti caah khan ka vun chim ko lai i kan pastor te tampi nih, evangelist tampi nih cheuhra cheukhat in hin raldoh phung a si lo ti an aupi. U le nau hna, tuzan ah hin i ruat hmanh u. Cheuhra cheukhat pek lo in maw hi ram rian ṭuannak ah hin na cheuhra cheukhat na pek? Ṭha tein i tuak hmanh u. Cun Chinland Club nih hin cheuhra cheukhat hi Bawipa chaw a simi cheuhra cheukhat hi pek lo in kanmah Chinland Club CNFA ah CDF ah hin pe u, hi hin ral kan doh lai tiah an in timi hna si lo dakaw. Hi hi cheuhra cheukhat te hi Bawipa chaw cheuhra cheukhat na pekmi zat te tal in hin khua le ram miphun caah pe ve sawh ti khi a si ko. Zeidang cheuhra cheukhat pek lo in ram caah hin pe hrimhrim ti a si bak lo hi. Nang atu ah cheuhra cheukhat te hna i ral do e a timi pawl hi cheuhra cheukhat pek lo in maw Chinland Club ah thawh citcet lai ci? Cheuhra cheukhat pek lo in maw CDF CNFA te hna hin pe citcet lai ci? Cheuhra cheukhat na pek hnu i cu hnu i na thleh bauh ning a kan ram ca i na lung an pemh ning na fian ning in hi kan ram ca hin rian tuan ding dawh a si. Kan cheuhra cheukhat in hin ral hi kan doh ding a si hrimhrim lo. Khi mah hi atu ka chim zong ah hin cheuhra cheukhat in ral doh ding a si lo ti nak hoi hna hi maw kalik in post citcet lai u ci. Ka ti duhmi cu cheuhra cheukhat hi kan in halmi hna si lo. Khrihfabu tampi zongah evangelist tampi nih an i thawh i na ral va daw hna tiah hi ral kan doh lio cuahmah mi hi doh a kan thlomi an um. Tha tein khi khi hna evangelist pawl, pastor pawl zong khi vai a pawng ummi kha vai kei cu forh hna kan duh hna. Khati a chimmi pawl kha rak beng tuah hna u. An ke lai nin chit hna le chit hna lo, an in chit ne mam hna lai lo. Hi tluk in a kan tuahsermi, hi tluk in a kan khangh cuahmah mi, hi tluk in a kan that cuahmah mi minung hi kan zoh sawhsawh hna lai maw? Kan ngaihthiam ding hna maw a si? Biakam hlun in biakam thar in kan zoh tikah hin raldohnak tampi, miphun sersiamnak ah raldohnak tampi a um. Cu chung zong ah cun Pathian nih hin a hmaanmi raldohnak khi ram pakhat ti raldohnak an tuah in Pathian nih a ṭanpimi hna an tampi, Pathian nih a bawmhmi hna an tampi. Cucu cherhchan in vun chim ka duhmi cu atu kan raldohnak zong hi a taktak lo ahcun hihi ral hi atu nihin ni nangmah le keimah i a si khawh chung i kut kan samh lo le a si khawh chung i kan i zuam lo, a si khawh chung i kan ṭan lo a si ahcun atu kan raldohmi hi sung citcet u si. Bohdah pa, Muslim pa nakin kanmah Khrihfami hi a fak deuh ding kan si. Nangmah keimah Pathian aa bochanmi tu hi a fak deuh ding kan si ti hi nihin ni ah hin kan i fian ngai awk a si tiah zong ka ruah. Pastor tampi an si zongah atu ah hin hihi kan raldomi hi tei hlah u si law, Lai lei i a ummi kan pastor te hi rian ṭuan awk hmanh nan nei lai lo hi. Thawngṭha chimnak hmanh nan nei lai lo hi. Ti te zong kha vun chim ka duh. Cun a bik in vun chim ka duhmi cu hihi kan ral hi atu ah Pastor tampi nih kan ngaihthiam hna awk si e, Bible nih pei na ral va daw hna a kan ti kha tiah Bible hi kan mah serem ning paoh in i lak dingah Pathian nih a vai a kan chiah takmi le Pathian nih rel dingah a kan timi le Bible ṭialtu hna nih a kan ṭial piakmi si lo dakaw. A hram thok in rel law, a donghnak in rel law, zei hi dah na ral va daw hna a timi a kan ti hnawh chan hi ta zeidah a sawh duhmi si ti hi vai kan fian ngaingai zong a herh. Kan mah duh in Bible zong hi vai kan lak i kan kuaih i kan sarem ning paoh in hin kan i leh ding hi a si hrimhrim lo ti ti te zong kha vun chim chih ka duh. Atu ah hmun tampi ahcun khi biaknak te hna i pumh te hna zong an thlauhnak hna a um cang. I pum hlah u ti bantuk, nazi cu zat tiang i pum hlah u, minung cu zatnak tam i pum hlah u ti bantuk te hna zong a um liang luang cang. Kan Hakha khuapi zong ah um te lai seh theih lo si. I hi bantuk dirhmun ah hin a bikin kan nih Laimi cu Khrihfabu ah aa pum hlawmmi kan si. Pastor te hmurka a ngaimi kan si. Chat chairman te hmurka a ngaimi le a zawngmi kan si caah hin Khrihfabu chungah kan i funtomnak cem a si ko ruang caah hin a bikin pastor te zong sia, evangelist te zong sia, Khrihfa upa te nan zaten hi raldonak ah hin thinlung tak tein nan kan telpi zong hi a biapi tuk rua tiah ka ruah. Kan khua dirhmun in vun chim a si ahcun kan khua hin kan khua lawng hlah, state dang i Khrihfabu dang cio zong khi ani te bu tangka vai CNFA caah, CNA caah ti bantuk tangka a tho deuh bu khi zoh hna law, an pastor te aw si lai lo cu, an nih cu an pastor cu cu pei si cu ti deuh mi lo te an si ko. An Khrihfa upa pei cu cu an si cu, an ṭhawn lai lo cu, an pek lai lo cu, thazang an chuah lai lo cu timi lawng te an si. Tangka kan thawh le thawh lo zong hi kan pastor te zong an hin zoh hi a rak si deuh ko rua timi te zong khi ka thinlung ah khan vun um ngai ngai. A zei si zong ah tu lio ah kan thih kan loh lio cuahmah a si. Ka timi cu atu Mizoram i Laitlang ka va tlun lio ah khan anmah Mizo nih an ka halmi cu, ka pi, mi hi nan ral hi kan tei lai ti an nan ruat maw? Nan thi cuahmah ṭung, an in khangh cuahmah ṭung hna, nan loh cuahmah ṭung, mi hi nan ral hi zeitindah nan tei lai tiah an ka hal. An ka hal i ka lehmi hna cu rampi pakhat sernak ah hin hi nakin hin kan thi tam deuh rih lai. Hi nakin hin kan kang deuh rih lai, kan thi deuh rih lai. Asinatein rampi pakhat i thlennak le rampi pakhat a ṭhanchonak ding ah cun kan thi zong a herh rih. Hi nakin hin kut kan samh zong a herh rih. Pathian a ṭha i zumtu kan si, Pathian mifa kan si ruang caah nihin ni ah hin a thi ding tluk hmanh in kan thi rih lo ka ti kei cu. Pathian nih a kan humhim i a thi ding tluk zong in kan thi rih lo. Kan kang ding tluk zong in kan kang rih lo dakaw hawi dawt. Pathian nih a kan humhim rih nihin ni tiang. Rampi pakhat thlennak ah hin an thi tiah kan ngaihchia. Ngaihchiat lawng in Facebook chung i an a thimi hmanthlak phonak tang i RIP ti lawng ṭial hi ṭhawng hlah atu. Kan kut hi samh hna si law a thi zong an tlawm deuh ko lai, a lo zong an tlawm deuh ko lai, a kangmi zong kan tlawm deuh ko lai ti zong kha van chim chih ka duh. I hihi vialte hin khem i ka va tlun chung zongah kan fa kan nau le nih an timi cu ka pi kan pawng ah bom a tla dawkaw a puak lo cu ti bantuk te hna tette an khanmi Pathian nih a humhimnak hna, Pathian nih a humzualnak hna, Pathian an i bochan i an ral an doh lai zong i thla an cam, an doh pah cu amah zong i thla an cam. Cu chung i an pawngkam i kuan ruah sur i a sur heh ti kuan a chawh i aa chawh zong ah hin vai a kan kheng lo dawkaw ka pi ti te hna an vun ti ah hin cun aw Pathian a ṭhat ning hi, Pathian nih hin Lai miphun hi a kan dawt hrimhrim ko, a kan humhim hrimhrim ko ti hi khi lunghrinh awk hi a ṭha hrimhrim lo. Cu ruang caah cun hawi dawt hna, a thimi kan um rih lai, tu hnu zongah kan thi rih ko lai. Kan thi rih lai, rampi i thlennak a si. Cu chungin cun a thimi tlawm deuh u sih, a kangmi tlawm deuh u sih, a utmi tlawm deuh u sih ti na duh si ahcun, ka duh a si ahcun, kanmah le kan si khawhnak cio in, kanmah le kan khap tawk cio in hin, khap chin hi nak hin cu hlan zongah zakhat na thawh a si ahcun nihin ni ah zahnih thawh kan hau. Cu hlan ah thongkhat a thawhmi kan si ahcun nihin ni ah thonghnih thawh kan hau dok hoi dawt. Cuti kan thawh lo a si ahcun kan fanau hna an thi an thi tam deuh ko lai. Kan thawh tam si le an thi tlawm deuh ko lai ti hi keimah nakin a ruat khomi lawng te nan si. Cucaah cun hawi dawt hna CNFA ca ti hlah usih kanmah le kan phak tawk ah Women and Department zong thazaang rak kan pe u. Kan fa kan nau le hi fimthiamnak an neih le fimthiamnak sangpi an cawn khawh a si ahcun kan miphun le kan ram nih kan mi kan mipi hna nih an hman ṭhan te dingmi nusal pasal lawng te ah aa chuah dingmi an si. Cucaah cun a lam kip in nan kut kan samh piak rih ko u. Women and Children Department caah siseh, CNFA caah siseh, a lam kip in kan aunak an aunak vialte hi kan si khawh chung tein pek le kutsamh te hi i zuam ko hna usih. Na cheu hra cheu khat in khan cheu hra cheu khat pe lo in Pathian chaw kha pe lo in hi ram ca hin i tel ti a si hrimhrim lo. Pathian chaw ṭha tein cheu hra cheu khat ṭha tein pe law hi ram rian ṭuannak ca i pek ding zong hi Pathian nih a khan hrimhrim lai i pek lo pek awk nei lo in hin na um hrimhrim lai lo timi tein khan ka bia ka donghter tampi ka.